Azul fell-awen srid seg Yiɣil n At Ɛmer, ass-agi seg Tmellaḥt. Ad nesnemmer aṭas, aṭas tidukla tadelsant Tafat yellan dagi. Tanemmirt ɣef tinnubga, tanemmirt imi i ɣ-d-tessemlal tegnit d icennayen akka nḥemmel. Ad tili yid-neɣ tbaḥant-nneɣ Karima, ad tesserbeḥ akka aseggas amaynut. Azul a Karima. Tazwara, ad d-iniɣ azul fell-am a Tamaziɣt Musawi. Aseggas-inem d amerbuḥ, d aseɛdi. U ad d-iniɣ azul merra fell-asen, iṣḥab n Tmellaḥt s umata. Aseggas-nsen d aseɛdi, d amerbuḥ, ncallah. U ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i l'association Tafat i ɣ-d-iɛerḍen. Ncallah, akken i qqaren akken, mačči d tikkelt taneggarut ad nruḥ. Nferḥ aṭas, aṭas. Merci pour l'accueil et merci pour le public. Nezwar seksu-nsen, amack-it a Karima? Nɛam. Amack-it seksu-nsen? Ya, seksu-nsen d aẓidan. D'ailleurs, deux fois i d-ɛemreɣ. Ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, ad d-iniɣ a Tamaziɣt. Deux fois, Allah ibarek, maca Allah. Win i yessewwen seksu-yagi, aḥuddu aḥunnu fell-as, teɣzi leɛmer-is. Tanemmirt akka d-nenna l'accueil dagi, neɣ tinnubga, ay ack-itt, aḥuddu aḥunnu fell-asen, ncallah anda ddan d tafat aseggas. Ameggaz. Aseggas-nwen d ameggaz.